Hello guys, nrao joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini yo khe chung bo live streaming wo khe nrao nai nuh khna jang aini debra khaoh bai. Bono nrao baha brouh sninai hing ye ma choung ou. Khe abo ni baoh panda wo tini yo kauma salai naima le mungha pho topic wang khe le kroi, are hingphi pho no tini yo khe bangma sal laipai phi ye thanng ha, malai ya khe live talk show rao pho no khelai mai ya. Khe tre live streaming rao pho no phai mai ya baluh thanng ha, bung bai khe ye je skang phuh wo bung pore ye tong phuh wo nrao joto sikhna phuh rao wo live streaming khelai ou. Khe abo ni yakgo khe khelai mai ya ong ye thanng ha. Khe abo ni baoh panda wo tini yo khe sal bangma ni yakgo malaimo ba sisa kauma lama rao pho salai ni hing ye tini bo talk show phai mi se. Hing khe poila wo chini sihkhlama no phai kaham ri sa ou Phrung Kaham YouTube channel wo. Sisa khorang rao srai srai khe de khna, sisa uaingsouh ye nrao sirilai ra di. Camera rao brekhe ong tong ha, ang pho check khe slái ya ni. Camera being de ong ha, ksong ksong de ong tong ha, siya khong tora kho jang le being no to sisa comments khe ye sirilai ra di, uaingsouh ye je taoh wo live streaming wo phai ye tongnai rao. Sisa salai ra di. Nrao ni comments naisao ye tong ou. Taohsa brouh bangra tho naising ra nai. Camera setting wo thei ya kho tong ou. Live streaming. Khe tong ra di. Sisa check khe ra no, sisa comments khelai ra di, nrao je nai ye tongnai rao. Camera setting wo thei thaih ya kho tong ou. Camera ksong khe di mama. Okay, camera ksong. Camera ksong, camera ksong. Tong ra di. 1 minute. Camera ksong khe nai nang thanng ha, being yang thanng mi kau kroi ksong pho khe si nai ha. Sisa wait khe di. Camera ksong wo khe sa. Wait, wait, wait. Ksong wo khe sisa ma tang khe ongphi yo na koi full pic mai sing ya. Asuh player khe cover ong ya. Taohsa kchal ong nai nang klái ou. Sihkhlama sisa camera cover ong phai ra di. Okay. Bethe tumphla wo fan kroi ni, fan ting ya bo ye. Sa khe komti sa sa thanng ou. Okay, joto no sarui kaham. Khe je taoh wo nrao live streaming nai ye tongnai rao no sarui kaham ri ou. Camera okay dong ha, sisa salai di taoh le. Being khe khe naima setting wo khe ruhmai ya thanng mi pau thanng mi. Abo ksong ksong khe thamsa arpho kau kroi nai ye asa khe ou nrao, okay, kaham ma ong ha le pal do khakchang ou je comments khe tongnai rao no. Kaham ma ong ha le pal. Khorang rao pho kaham khe de khna sisa siri di. Khe tini ni live streaming no raisa ri si nai ha. Khe tre asuh camera sisa tong ra do. Sa setting snam nai ra na. Taoh sisa gothe nai ye ma choung ou. Khe basuh jora no tini ni le onggra ha, nrao kaham khe de nuh nuh ya sisa siri di. Khe tini ni je live streaming kau salai naima le mungha ya, nrao kau rao kma rao sumchu khe asuh sal bangma lai thanng ha, bung bai pho nrao aini channel wo bung no pho nuhsao ya na, nuhsao ya baluh nang khna. Khe abo ni baoh panda wo nrao tini live streaming dei khe ye kau rao sumchumo rao ta sing khe sungmai nai, jobori personal ong ya man khe ye, jobori personal question ongthaih ya ma, ba bo se personal question ongphi pho no, bung reply rimaimo khe rinai, khe ang pho no ang rimaimo khe rinai, abo nrao je sungchumo sungmai ou. Hing khe tini yo salai naima le bo no, maha pho kroi, just kauma salai ni ye nrao bai malai ni ye phai mi se, bo live streaming wo bung bai pho no nrao no aini channel wo tuibi mai ya baluh ha mon baoh panda wo. Hing khe nrao ni comments Gothe khna ha le. Sarui. Srai srai khe. Srai srai, okay, srai srai khe khakchang ou. Sbo tha Kusa Meska. Khakchang ou, sirmon ba panda wo. Khe sikhlama no sisa kau ma sung nai ha. Sikhlama no ma hinggra nai, madam jong ya kho taoh wo jora le. Khe asuh ho, sal bangma taoh baha le nung no nini pho no channel, sbo ni channel bang ha taha nung no, keha video rao snammo rao pho no nuhphi ou. Hing khe nini channel wo nung video rao upload khe mai ya khe ong tongmo khe nung no pho no khathangpai tong khna nini je viewers rao ba nini subscriber rao pho no. Hing khe abo rao le tma ni baoh panda wo nung le video rao stao mai ya ong tong? Poila ni chini yo ang chini Phrung Kaham YouTube channel no bari khakchangmo yaphaih ou. Khe joto taoh wo bini thing yo nai tongphainai rao no pho no, sari kaham tre khakchangmo yaphaih ou. Khe nung ano sungmo, bari khe khakchang ha bo kau le. Khe arno kaugboino khe aini channel je nai tongnai rao, aini followers rao, aini Bru Official wo nai tongnai rao pho bangma brouh no inbox rao pho, akhe mai sanai bangma zaga wo no ano khupor rao phai ya, akhe khupor rao ringchupai ye ringpai tongnai rao pho no tong ou. Khe ang phai mi yang phimo khe sa, aini emne personal professional problem pho no tong ou. Khe sasu, YouTube channel ni ching yo setting rao wo sasu problem khe ang bo poila raisamo ba bini thing yo bini yak wo ching yo la ye, keha jati ni baoh ye kau kaham de sasu, saihmai ya pho no being dei ya pho no sasu de ang pho no snung dei phung ha khe bini pho no nuhri ni pho no mchu wo khe samchu wo phungmo dei yo tui khejam se khe asuh simi rung mi pho no ya khe ong baoh ye ang sisa kro ye koi rung ya dei khe ye sisa, khokchoi ye thanngmo ni baoh ye se, tuibi mai ya ong thanng mi khe ta le, nung bai pho no malai ha khe face to face skang pho rao le chung live talk show rao pho no khelai ou khe skang phuh wo ang, Himachal wo pore tong pho rao wo khe yakgu wo le ang second live rao le ang bung bai kaham khe live rao phai mi ang tha khe ta khe face to face malai phi ya bai khe aini khokchoimo rao pho no, nailai ye sa le buju khe no ong khna ong ha hing ye ang ma chung khongmo ni ching yo no ta khe, raisa mai nai ha hing ye ma chung phi ou khongmi rao joto follow khe ye tong di hing ye ma sa phi na abo no khokchoimo rao khe. Do khe bari khakchang ou chini sikhla manchi yo nrao khnamai khna srai srai tma ni baoh panda wo bung video rao daily upload khe mai ya ong tong, akhe bini tma khokchoimo rao tong, abo joto suh nrao srai srai khnamai khna hing ye ma chung ou. Hing khe taoh wo nrao gbangma no comments khe ou, nrao ni comments bo reply ri nai, arpho sisa naising di, kchar kchar wo reply ri nai ma chung nai. Hing khe poila wo tai kau sungruh ni pao tong ou. Asuh sal gbangma ni yakgu wo Phrung Kaham YouTube channel wo pho no nung no nuh ya, akhe ang saoh pho no nung bai pho no krunglai mai ya baluh thanng ha. Khe asuh sal gbangma ni yakgu wo Phrung Kaham YouTube channel wo nung mai yag phaimo nini bkha wo brekhe ma tong hala, sisa sakhnari di. Skang phuh wo, mai sanai social media ni ching yo le snilai ye, krunglai ye tongmo bangma no bosi no ong thanng ha. Khe, akhe abo dei khe no krunglai ye, silai ye tong ou khe tini khe face to face no Phrung Kaham YouTube channel wo malai ha, khe nung bai pho no malai ha, bagra bai pho no malai ha, ang bai betha excited mai nai kha, bari khakchang ma tong ha na abo no. Abo no khakchang ou khe bung bo excited, khe ang pho no excited, broi sikhla rao bai kauma salai ni jora maimo ni baoh panda wo, arbo chini engineer se hing khe ba. Are ong mi kauma le tini le salai naima le gbangma no tongnai, nrao ni comments pho no, nrao ni question pho no reply ri nai, akhe tre chini kau salai naima pho no kchar kchar wo nrao no sa ye khnari tongnai. Hing khe taoh boro sisa sung ni mchu phimo, taoh le chung nung no si ou, nini porimung rao pho no kathaoh ha hing ye. Hing khe skang wo khe nrao joto si khna, bung no, Himachal wo bung snung ou, majama ong kha electrician, electrical engineering de ong kha. Electrical engineering, B.Tech wo. B.Tech khe ou bung Himachal Pradesh wo electrical engineering tui ye, hing khe taoh khe bini paim no ha, graduate paim no ha, pai ye taoh khe boro, tma tma rao khe tong abo le bung bagra no sasi nai, ang le sipai ya ba, taoh so le tma khe phi tong. Hing khe taoh buskang rao le tma brekhe ye choung tong, pore naima rao le kathaoh phigra ha. Akhe tre nini buskang ni haba rao le tma tma planning tong, tma tma choungmo rao tong, sisa nini ba chini viewers rao no pho sa khnari di. Ano bari khakchang ha khe, buskang wo kma khe nai, khe ya, ang kha wo le choung toimo no tong ou khe, are hing pho, joto kau le samchu pho no samchu thaih ya, sa le samchu ou, arpho saphi pho ang ongmai ya rao de ong thanng no hing ye, kri ye se, sakthaih ye ma tongmo mi, asuh lo le samchu thaih ya ong tong ou na, khe mi, pore no, pore pai mi hing pho poremo le paithaoh souh mi hing le ong ya kho ba khe, tre tre pho no gbangma B.Tech pai pho no, M.Tech, MBA, akhe tre GATE rao ni ba gbangma exam abdeima rao khe ri mchu ja ou, khe pho pore mchu ja ou. Apho no, khokchuimo no hing phi sti khe sa family background rao no chung khe abo dei khe ongmo no bo eta khe, tuition rao sasu khe ou khe taoh bo no bai malai ye social media rao, YouTube rao no khe tong ou khe abo ni ching yo no sasu jati ni khupo rao khna ye sa ye tong ou khe tre, pore naima pho no moha ya moha pore naima lama sa taoh wo chih nai phi ye tong ou na. Abo rao no ha, arphuh kma no pore tong, kma no tui ye pore nai abo rao le sasi ya, yakgu rao wo sasi nai ha hing chung ha na. Do, do. Hing khe nrao bchimai khna, srai srai Kaubru bai sa tuimo ba, bung tma jama rao so choung ye tong. Hing khe boro sisa kau sung ni mchumo tongphi ou, aini personal. Khe nung le keha engineering student, ba engineering snungpai ye taoh wo pai pho no pai ha. Hing khe engineer ong naima zaga wo, taoh bodei social media wo nung asuh active ong ni saohthaih ye tongmo rao. Khe nung channel tui ye tongmo rao pho no nuh ou. Hing khe abo rao le tma no choung ye haba lami engineer de ong nai, YouTuber de ong nai, tma bajama no choung ye tong? Engineering ni line wo poremo ba engineering ni line wo no samung khinchu ja ou. Khe are hing pho no, je ang simo rungmo suh le ang khe ja ha, khe ang no aini uklau wo keha suh sinai rungnai ba sa guide khe naima dei tong ha hing khe ang tre engineering line no kaham khe samung pho no tangchu ou khe job rao khe nai pho tre tre job wo le asuh bang le khinchu thaih ya, arphuh no job khinchu pho no tre line wo khe lamchu thaih ya, aini engineering line wo lamchu phi ou na koi. Khe ang bo je sinai rungnai, sa mainai no, nang thing yo rangkho poicha abdei khe rao le sajam ya, arphuh burdi ni bsing yo idea rilai di mon kau. Ridi hing ye ma sa hon se. Khe abo dei khe ba ye, YouTuber pho no keha social media platform taoh khe betha bo sector khe ong tongmo ba ye sni yagmo pho bodei no bangkhuh tongmo ba ye, he abo dei khe ye jati ni keha sa Brulism, nationalism tongmo ba ye keha YouTuber pho tui chu phi ou na, abo na. Do, do, khakchang ou. Hing khe YouTube channel no tui ni hingmo le bo le short term ni baoh ye de, are khe ba le long term ni baoh ye de chung? Short term ni baoh le ong ya, YouTuber rao le tui khe ba long term ni baoh ye no khe keha bo le YouTube platform ongphi thanng khe ba, long term ni baoh ye se, samung ba ye long term no tui ye thamchu ou na koi. Do, do. Hing khe long term means, permanent channel no bo tui mchu kau. Hing khe nrao khnamai khna bini personal interest rao pho no man baoh ye social media wo bung pho, engineer pore pai ye YouTuber rao wo YouTube rao wo mkhang nuhphi tong somoi somoi yo abo rao pho no nrao simai nai bini personal interest pho. Hing khe taoh wo, tre taoh sisa kau sung ni mchumo khe, taoh wo gbangma brouh nini channel social media wo nung pho, ma tang khe ye haba lanaima saohthaih ye tong hing le saphi ha. Hing khe arphuh no nai ye tongnai rao le nini channel le tma phi, akhe buktima channel no tuiphi tong, abo pah le sipai yag nai aini je viewers rao, aini audience rao le nini je tongmo channel no le khe abo ni baoh panda wo nung bagra bsaoh no samo tong ha ba, nung no sa ye ri si di nini channel rao le tma. Ano bari khakchang ha nung sungmo bo kau bari nangkhouhmo kau se khe aini bkha wo choung tongmo nung no sungkhaoh phi ha. Most welcome. Khe, aini channel khe mani baoh ye tui ye, khe kma kma le tui ye video rao abdima rao mang baoh ye phai mi. Ar nung khe abo khe, ang tei hu sa tha ha khe keha Bru legend tongmo dei, Bru ni nationalism tongmo dei ong ba ye keha history, hing khe keha Bru ni traditional culture, khe chini Bru ni tre, buskang wo je, houhgra zagra je sinai rungnai, brao brao tuimo ada le kromo pho tongnai, dera wo pho tongnai, khe omo no chung bikhe buktuima khe kaugboima no tuibi nai, akhe ong mi, kma ye thanng wano chini snimung rao kma ye thanng wano khe ongmo ni baoh ye, abo no tui ye se khe ni hing ye choung ou na koi. Do, do. Khe khakchang ou, bini channel tuimo khe specially je bung simo rungmo jora wo, ba keha jati ni khe pho samung chuhmaimo, samchingsa de khupor kaham saihkhruh rimai no, abo no choungmo ni baoh panda khe ye keha bung pho social media wo active ong ni nai tong ba haba la ye tong hing ye sakhnari ou. Hing khe taoh le kauma salaimo pho no nrao pho chung kau salaimo sroh khna ye sleh pho no slehpai khna, are mi nrao ni comments rao pho no sisa nai naigra nai, kma kma rao khepai phi ye tong, spo spo le tma kau rao sungpai phi ye tong. Comments bangma thanng mi pan le pori pai mai ya nai, arphuh nrao jrom sing ye video bai krung ye tong di, nrao ni pho no comments no chaya khe khe tong di, abo ong khe nrao pho reply ri yag naima jora souhphai nai nrao no. BJ bro khorang kaham no, okay. Trailer pho ni. Nung ko ni keni yo qualification abo sa sa ya na. Abo se, abo se. SM. Jelminton bro, nang kenoi yo qualifications pho bang. Abo sara di khe. Qualification rao le nrao no sapai khnari khna. Ang le aini personal details le taoh le share khe ya khou. Bchi di je pho engineer rao no le pai ya hing ye chung no le. Arphuh no asuh so murkho phone phi ya chung pho. Are kau no. Ar solung ya tei engineering. Chung dei khe pori ya pho tre chini slái sinai runai pho no tong ou, arphuh no college abini pho kau sa. Engineering rao no kau sungsa droi, chuh droi le ongphi ou chung pho. Lekha pora le kroi pho chung di 9 pass de, 10 pass de, je nrao mchimo choung la di kau kroi. Bini le nrao sipai khna. Engineering paipai tongmo se hing ye, course le, engineer le ong ya kho, arpho course le paipai ha kau bini pho. Abo dei se. Where are you from, abro le? Reading book. Reading book. Where are you from? I am from India. Chung khe tongmo le India wo no, arpho state khe Tripura wo tong ou. Tre para rao so le bagra share khe mchumo khe khemai nai. Jobori personal details le sisa no mchi di, are mi pah le share khe pai mai ya nai. Thaithok Official, hello. Bisoram Reang, ma channel. Bisoram Reang, Bisoram Reang, ma channel phi, nini channel sakhnari ra di Bisoram Reang no. Aini channel ni mung khe Bru Official North East India, abo no. Bru Official North East India, bini channel nrao soi ye search khe khe mai nai, YouTube wo nai di. Khe subscriber pho no 16, 17K asuh rao ongthao khe ma tong ou, abo dei khe tong nai. Khe bini channel wo hah khe bung no nuh khe nrao sning pho se sning nai bo nung ye. Khe Teles pho ni Thaithak Bru Official, kla rao le brephuh la ni choungphi tong sister le. This is very personal, but mchu mi ha sing khe reply rimai nai, jang sihkhlama brephuh wo partner choose khe nai, abo le sihkhlama se sakhnari sti. Abo rao le akoi ma hing sa nai, bodei rao ba asuh thik kroi ba ang pho no sisao ya, nuhsao ya ang bo e. Ma se sasni abo no ana. Kluh kluh yakgu rao salai na ne. Do, yakgu rao sanai pho. Hing khe, taoh khe tre next comment le sbo ni. Ortho Rama Peto Bru. Aibi Gonita brephuh phainai Assam wo. Assam wo brephuh phainai, Assam aro bai reing tui ou, sakhnari di. Bari khakchang ha khe Assam ni chini Bru rao no pho, khe chini Assam wo tongnai chini Bru rao. Bangkhu ang je thanngmo zaga rao wo net rao kroi, hing khe hor rao kroi, kma rao kroi khongmo. Bangma zaga no ang explore khe ye phnuh mchu ou khe phai ni, ang pho kha thanng ha nrao joto no khe phainai, ang phai khe nrao no sanai khe nrao jodi se ano pal ri ha hing khe, nrao lasao ha hing khe phaimai nai hing no ang pho uaingsouh ou. Do, do. Abo ong khe Assam ha rao se sbo naroi kari nai ha, abo le nrao se choung souh nai ha. Hing khe, DK Meska, DK Meska ni kau sungmung ha. Madam le bro wo ni phi, bro wo ni ongphi ja ha hing sungklái ou. Madam le bro ni ongphi ja ha hing sung yag ou. Khe sakhnari di, ang le Tripura no, ang le sanai nang ya, bo madam le Assam dong ha, ang pho si ya, bung sakhnari nai, Tripura ni no ang pho. O, Tripura ni se, abo ong khe. Tini se si tong ang pho Tripura ni ye, Assam ni sroh chung tong mi are khe. Khe tre thannglai phi nai, next question no. Pramod Reang, good evening, chini Bru ni samung kaham tanglai di. Okay, khakchang ou Pramod Reang. BM Bru Official, malai thangra ha koi nang le mama. Malai thangra ha, nougkha sal hamthaih ya, pho khroh khe babro chá tham malai malai toram no ha chini engineering student madam song bai. Madam lung ya kho arpha le madam hing sa ong song ha advance nang. Bsai rao lapai thanng khe, Being le khe engineer ba ktor klom pai thanngnai ska, abo ong khe taoh chi madam sao ya khe mkhu rao thanngnai mi hing sao ma tei bsa advance. KP Bru Meska, KP Bru Meska, nung le jagra de takhu? Nung le jagra de takhu? Nung jagra dong ha, sikhla dong ha, nung sanai de. Ang le jagra bai palklai khe jagra pho mai ou, sikhla bai palklai khe sikhla pho mai ou. Basu nongra ha tang jora le. Okay, khe tre nrao comments khe ye toing di. Nrao ni comments reply ri ni choung nai. Hing khe taoh wo chung sisa taohsa kauma wo phailai phi nai. Hing khe taoh wo nung nini je taoh wo snungmo, abo le kathaohpai ha joto no si ou. Hing khe taoh wo so so le tma rao no tui ye snung tong, snungmo ni lama wo de tong kho, tma re khe tre masuh personal samung rao wo de hing ye tong? Khe, uchih chih no ma saphi nai ha, khe arpho snungmo ni lama re wo khe no thanng tong ou, khe ongphi ye abo ni loge yo, chraiha rao no pho no phrung ye tong ou, khe tre bodeima rao YouTube ni lama rao wo no, bo rao no ha na, khe tre tre pho no tong ou, arpho, lo kau le taoh wo sa, samchu thaih ya kho hingmo ni kau ha na. Taoh wo so le majama wo samung masuh, like, part time job rao de khe phi, are khe masuh snungmung wo de tre step haba la tong kho? Kenoi no khe part time job ni, part time ni samung ni bsing yo no pore pho tong ou na. Do, do. Khe khakchang ou, bari, ma se sanai bethe srang hing pho chung samai ou. Part time khe dei khe dei se pore ye tongja ou hing sa ou, khe chung bchimai ou. Hing khe buskang wo le, sisa personal no thanngnai ha. Lekha pora rao pore thaohpai khe, bsai lanma rao le sung le sungchu thaih ya, are bipho no, nrao pho no sungpaimo, nrao pho reply mai ya na, are mi abo no le ang ignore khe nai ha. Snung thaohpai ye samung rao zai ongpai khe, ma no so nini naisuhmo le chakri no de, ma are khe masuh business rao de, are khe ba le tre masuh samung ha je mchumo nini personal interest, abo rao pho sisa sakhnari. Arno khe abo rao le gbangma se bkha wo aini dream choungmo rao le. Khe, keha ang pho chaya chuhya ni thing yo kosto khe ye pore sa ye phaimo ba. Khe ong ba ye abo dei ma rao no no ang nangkhruh naima, abo dei ma no tuisanaima chini jati no. Tuisanaima ni, rainaima ni lama wo ching yo no. Chung na khe bikhe khe khe, chini chrai rao no, chini para bsing bsing tongnai rao no, tini muiya, pha chá ye lekha phrung ye, aphih ba ye phrung tongnai rao no khe ang ro wo rao tong pho, ang tawa no tong pho, ongkha asuh santi le mai ya, khe no thanng pho no santi khe mai ma mi hing khe, salai ja ou khe muiya tini ma chaya, mairung ma chaya ma nung yang tong pho, sa lakhruh ra di, sa nangkhruh ra di hingmo bai se brao lekha rao phrung pai tong kho mi, abo rao ba ye ang, job rao pho mai ha hing khe keha graduate rao ong thanng ye, keha government employee rao ong ha hing khe, suda aini ba ye sam ya, tre chini jati rao no sam se employee rao khe sa chini Tripura wo khe power tongphi ou hingmo ni kau na khe ong ba ye keha office, adalot je thing pho kasa ye salai mai ou khe ong ba ye brao ba ye school rao kaham school rao khinchu khe abo dei khe keha business keha side khe job abo dei ma rao no ha na, abo dei khe rao khinchu hing rao ma sa ou na joto no khe keha abo pho jati ni ba ye nangkhruhmo keha helpful khe ong ba ye abo no choung ou na. Khe arphuh lo kau le, business tre buskang ni dream rao le, abo rao le, sasi ya khe sai, lapai thanng naima, la ya khoma, abo dei ma rao khe asuh, samchu thaih yang tha na abo rao khe. Personal matter rao sasu rao pho tongphimo ba tong ba ye. Hing khe khakchang wo bari khe ye bini je kau sungmo, je bung samaimo jora wo je sakhnari ha, khe jobori kau sungsuhphi pho no gothe thaihpai phi ya. Aro mi je bagra wo nai, khabahcha ye je bung bkha srai khe samo jora wo se chung khnalai mai nai. Hing khe taoh wo boro sisa comments nuhsaophi ha. Bir Kumar Reang. Jang chini khaoh bai phai di, Dumbur toima ni history laphai ra di. Maslang, ang no si yo de. Si yo, si yo, mama. Bir Kumar Reang. Kau pherao heran do, bo comment no sisa. Ang pho thanchu ja ou khe, juh le, mai sanai achaimo, mma-mpha ni, sal wo le tongmai ya, tongthanaima somoi ongphi ya ba, khe ong ba ye, saoh ni, somoi pho saoh chuh ye juganaima khe tongmo ba, khe ong mi sa, aini professional tre personal matter wo sa slah ya khe bo aini tetai pho no sa thanng ha, YouTube ni setting yo aini channel wo sa problem ong ye, ar khe ye, krunglai mai ya khe aini bo YouTube bagra bai chung kaham khe samung rao tanglai ye, kaham khe krunglai ye, akhe haba lamai ya ong tongmo ni baoh ye se ang aro nrao bai khe skang ching yo ang no reingsaohmo se baluh ha khe ongmo thanng ni hing ye chung tongmo pho thanngmai ya khe ong tong ou. Arpho buskang le ang bo tal ni bsing yo le phainai hing ye ang hope khe ou na, je khe ong pho phainai hing ye. Abo ong khe nrao khnamai khna chini, ata Bir Kumar Reang. Nung nini question. Mama se, mama tangsopa. Khe khnamai khna, nini question je nung sungmo mai khna ye, ma choung ou. Hing khe tre keha khe, Blues Meska. Blues Meska khe ata nini bai aibi ni le borsi bsa kahala saga di. Borsi rao le, broi rao no le borsi ta sung di hing yag ou. Are mi arpho bagra ba sa de samchu le si ya, samaimung khe sa khnari di. Aini date of birth sa khnari nai ha, arpho borsi le sa si ya. Borsi ma sa khnari di. Date of birth sa ye no borsi gone last tong na koi. Are de ne. Sa khnari di sa. Aini khe 28/09/1999 ongphi tong ou na, khe borsi rao le nrao gone ye last di na ska de. Do, hing khe nrao khnamai khna, borsi 1999 ni ong khe nrao count khe la di, tuke la di, bsa katho ou. Hing khe ang no pho sungmo ba sanai ha. Ang khe bini slái tre 1 year up, nrao tuke la di, 1998 ni. Abo dei khe ye ongphi ou. Bang tola sahka ong lai thaih ya, baha tui ong ha na. Hing khe tre, KP Bru Meska. Broi ni baoh ye, sorry, Bru ni baoh ye samung tangnai no le bari khakchang, okay. Chungbu khakchang ou, nrao ni support tong khe se, chung je samung tangnai pho, abo dei social media pho ongthou, akhe tre tre samung pho ongthou, mklau wo support tong khe, nangkhruhma tong khe se, jeba samung pho chung kha bahcha ou, akhe bkha srangmo juda tong ou. Abo mi nrao nangkhruhphlai ye tong di, support khephlai tong di, je ni channel no pho, nrao bodei khe taoh aini channel no pho, akhe tre keha bini channel, North East mang khamo, Bru Official North East YouTube channel no pho nrao abo no pho no subscribe rao khe kongmung khe khe ye tong di. Sa rano khe bini Phrung Kaham channel deing yo, Phrung Kaham YouTube channel ni ching yo je nai tongnai rao subscriber rao Bru Official North East India channel no subscribe rikhruh di hing sa ma saphi ou na ska. Rikhruh nai, obviously, rikhruh nai hing ye ang bo asa khe ou, aini viewers rao le pah se brouh kaham ong mi khupor khna ha sing khe loge loge se sehpai ri nai ma choung ou. Aro mi bini channel pho no, keha promote khemo dei pho no ong ha, promote khemo le ong ya arpho pal live streaming phi tongmo ba bini channel no pho si ye tong di mon kau sa, abo le nrao ni janja ni choice se, nrao mchu khe bo subscribe khe di, mchu ya khe abo le je nrao ni mchumo se, nrao kma no interest ong, abo samung nrao khe di. Hing khe arpho no request keha ma khe se, nrao no khe khaoh di mon kau le ong ye. Buraha. Buraha. Buraha, nang le kenoi de. Buraha nini question le mchimai ya kho, kenoi de means ma hing mi sisa srai khe ang mchimaimo khe sung khe ham nai. Kenoi de hing khe kenoi le kenoi no tong tong taoh le. Boro le kenoi no, taoh live streaming wo le kenoi no khe tong ou. Khe tre le kroi, are mi taoh sa tre sungnaima tong khe sunggra di. Alexis Chorkhi, Alexis Chorkhi khe nang ni para ba mtui yo phi pal song. Ma mui bai mai cháhala. Mui ya chákhoi, akhe. Saroi ni le mai mui chá ya kho. Mai mui chá ya kho ma live streaming khe toram sing khe para rao so le North Tripura baso jora wo samai nai. North Tripura no kenoi noi para rao so simchu khe personal wo contact khe di. Taoh wo share khe mchu ya kho personal details. Abo khe ongmon bo panda wo sisa no mchi di. Paha kauthai rao le share khe pai mai ya. Reang, ang pho support khe ja ou nrao no. Bari khakchang ha, aibi de klái nai ha, hanoma de klái nai ha. Abo pai khe Dormorai bsa kaham kau no bo le ata. Okay, khakchang ou. DK Meska, yes, support khe nai. Buraha khrouhnoi. Oh, okay, khrouhnoi de. Buraha ni sungmung ha, nraoba khrouhnoi de hing sung klái ou, time phuh wo khrouhnoi de hing sung ha. Abo le khrouhnoi le ong ya, chung le just pal se, keha friend se. Khe taoh wo no face to face ma pho malai ou, first time. Skang wo le bus wo je krunglai tongmo le social media ni through dei khe ye krunglaimo chouh se. Bung bai face to face khe bung pho no ang pho no malaimo le taoh wo no chung malai ou poila. Khe skang wo le pah ha social media bai, moha social media ni through dei khe ye, WhatsApp dei, akhe Facebook dei, bodei yo khe moha se chung krunglai ye tong. Khe arphuh no tini yo le angbu bung bai face to face malai mi ang pho no excited, akhe bung pho no excited ong ou hing ye sa ou, taibo no khnapai ha. Hing khe Bru Official. Tre khe Thaithaoh Bru Official. Tre waiha ma sung phi nai ha sister. Nini nouhbrouh rao le kraoh kaham de tongpai kho? Hing khe achai mkhum suh kalai phi ja, sa de khnari mai no. Thaithaoh Bru Official ni comments nung de mchimai ha? Mchimai ha, ano bari khakchang ha, nung sungmo pho kau le kaham no khe, akoi sung ha ba, ano pho no jang bagra bai pho saphi, nung sungmo ma no pore sa khnari mai ma saphi nai ha. Ang mung sung kaham akoi tang chánaima ba kaham bai hamya bai koi tangnaima somoi jora taoh wo ba tang bla joto no si tongmo ba khe kra kaham no to le tongpai ou. Abo dei khe no kaham no ma saphi nai khe achaimo pho sa le tongphi ou, khe ong mi achaimo le khrouhsuh rao le sasi ya arpho, aini sla aini mphaiyong song takhunoi, sihkhla tong ou aini ching yo, hing khe tere aini mbi keha ata song kenoi brao khe no lapai ha, asuh ha nang khe no khrouhsuh kha no sinai ha. Are na. Do, do. Hing khe nrao kau sungmo question answer mai khnaima chung ou. Molsoi family reaction. Ang pho de live wo phaimai nou? Sure, Molsoi family reaction live wo ma phaimai ya mphi ni. Masuh topic choose khe di. Masuh topic rao no tui ye nung samchumo rao tongmo ha sing khe phaimai nai. Ang bai pho phaimai nai. Ong ya khe jang sihkhla mai pho no phaimai nai. Bru Official North East channel bai krunglai di. Sisa tre tre uaingsouhmai khe nrao je aini matang khe nai ye tongnai rao, sisa uaingsouh ye call rao ta khelai khora di, taoh wo disturb ongphi ou sisa live khe tongmo ba, call rao sole ta khe khora di. Alexis Chorkhi, Anando Bazar ni de palsong, muiya chaohkhoi le thaonai ha le. Alexis Chorkhi, Anando Bazar ni le ong ya, arpho ajang le ajang side no, Kanchanpur sub division no, nini pho no ong ha le ne, kenoi ni Kanchanpur sub division no klái ou, para rao so le sasi ya, taimuh chi pho saya ongmo ni baoh panda wo. Rabla vlog, Isor nang no hata bai, aibi no Isor asirbad khe ye kenoi khe. Bari khakchang ha. Oh my God, Rabla vlog. Rabla vlog ni comments, okay. Buskang ni kau ba sasao pai mi ya, ong khe to je ongmo kaham nung nai. Isor asirbad khe ye kenoi keha khe tha. Amen. Aditya Station, Porim de, Galusa Reang. Ata sarui kaham, nono pha sarui kaham, Galusa Reang. Je Rupini tamo salai phi kha. Kok ni line se, ni line se, buchi phi ya kho. Entertainment khe mi na koi chung pho. Tini le mungha pho salai ya, je Rupini, tini le mungha pho wang khe topic le kroi, just live, malai ya, malaimo ni, malai ya, malaimo ni. Face to face, first time taoh wo bung bai malai ou, abo ni baoh ye keha live talk show, bung bai kauma salaimo pho no ha, khe tre audience rao bai nrao joto bai kauma salaimo pho no ha hing ye live streaming khe mi se, mungha topic wang khe saikhouhmo le kroi tini le. Okay, khe next comment khe KP Bru Meska, Bru ni YouTube, Bru, Bru ni YouTube channel le pah no nangkhrouh jao. Okay, khakchang ou KP Bru Meska. Akhe no nangkhrouh nai. DK Meska, chini Bru ni channel no le. Okay, bung pho. Mary Ria, aini year le 2005 se, aibi Gonita o, hanongma si khe do, bari khakchang ha. Kau kroi. Mahir Msa. Mahir Msa, ata no comment khe pho, joto pho like khe lai di. Ano. Kok ni line se buchi phi ya kho. Mchi nai kluh kluh khna tong khe. Khna ong live streaming pai ye ma, ikhe video nai di, abo khe mchi sa phai nai. Taoh wo ata ba para wo de pho, ata ba para wo de pho. Molsoi family. Molsoi family, ata ba para wo de tong. Molsoi family taoh wo le para wo sole ong ya. Tripura le Tripura wo no, arpho para wo ya. BK, Ajoy Mok, nice. Thank you, Ajoy Mok, je Rupini o, nrao vlog no nugwi hambai. Maya Pharo. Hambai, Maya Pharo. Okay, thank you, je Rupini. Warrior, good evening. Okay, nrao ni comments rao pore tong khe kauma tre salai mi ya, tre asuh somoi bang khe phano lai ya omo ni bo panda wo. Khe live streaming taoh pho tre 4-5 minutes tui tong ye tini ni live streaming pai ri ni chonai bang laulai phano. Bari khe tungphlamo ni bo panda chung pho khaukchui ou. Fan. Ta khe YouTuber ba, YouTuber ba, ano to bangma no sungha thai thai noi khe. Ang pho no thai thai noi ma sungphi nai aska, YouTuber ba. Akhe ang le asuh personal khe le sung ya, khe ang pho keha Bru ni nationalism, Brulism mo nching yo no nung no pho ma sung nai ha, nung pho skang poila nching, bangma somoi baluh ye YouTuber khe bi tong ou ba. Khe ong ba ye, nini pho no, ang sung chung wo khe bo no, khe nini buskang ni haba je nung chung tongmo rao le, nung le kma rao chung tong khe tre chini jati ni baoh rao le nung le masuh rao de, nung le uaingsouhmo rao de tong masuh rao khe ni hing ye, abo rao le nung le kma rao samchu phi khe. Abo le bodei se, ar khe khe khaoh mai nai, tang khaoh mai nai hing ye le asa maimo le kroi ja, are phi pho no. Buskang wo je kláimo jora wo, buskang wo je souhphaimo jora wo chung jati ni samung wo de ong, akhe tre tre personal samung wo de ong, jeba pho no sasaoh ni mkoih buskang wo ong ha sing khe je saohmaimo jora wo le tangnai, abo asuh jora se, rung pho rung ya pho, being dei sinai rungnai ong ya pho no, being sinai rungnai rao ni loge yo ruhphreh ye pho de, samchingsa samung chukhruh rimai no, abo asuh jora le buskang wo klái ha sing khe pal ri khruh mai nai hing ye asa khe ou. Chung le asuh ho sinai rungnai bu ong ya khe, asuh houhgra kaham rao bai peing yagmo brouh le ong le ong ja ya, arpho loge ri droi le chuh wa nung hing ma choung ou chung pho no. Khe bo asuh no aini samung le khe tre mungha kau khe buskang ni haba le ang le bono chakri rao le mai pho no mai ya hing choung ou, akhe a pho no asa ya, hing khe ang sasaoh pho no asuh interest pho ong ya. Abo ni baoh panda wo mungha suh le chla bsa ba khe de khe mai no, abo le ma choung nai, chakri khe cháphi ya pho, chánai le nangmo ba, mungha suh le khenai le nang tong ou. Khe abo khe mi buskang wo tma khe mai no abo le sasao ya, jobori sasao phi pho khe mai ya thanng khe, nrao nrao ano blame khe phi nai. Abo ni baoh ye mungha pho sasao mchu ya taoh le. Khe bo asuh no aini kau le. Bari khakchangma kau se khe bung samo joto suh je lai thanngmo, bung sa thanngmo rao bari khe nangmo se ong nai hing ma choung ou. Khe arno bung samo kaugboino khe ang pho no abo no ma sa ou khe, houhgra rao bai peingmo de ong nai ha, peing ya de ong ha, peing ya de ong nai ha, abo le samai ya buskang ni kau rao ba khe ong ba ye chung pho sasu de chuhsoi mai no, brao ni loge wo hing ye ma samo ni kau se khe ang pho abo no choung ou khe ang rung mi si mi baoh ye, jati ni baoh ye khabahcha ye tong mi hing phi pho no, ang chouh choungmo bai le, tang thanngmai nai, tang souhmai nai, jepho charmai nai hing le choung ya, arphuh no loge ri ya khe, pa ri khe, phrung yag ja khe hing ye se ma sa phijam se abo rao no khe bari khakchang ha, nrao joto khnanai rao pho no bung kma buskang ni haba rao le kma rai tong, brekhe tong, abo rao sung bung sa khna ra khe abo kaugboino se ong ha hing khe bari kaham kau se hing no ma choung phi ou na. Do. Hing khe taoh le, paithaoh tui tui yo, kathaoh tui tui yo, tre gbang lauri ya video. Nrao tre taoh sisa kauma ba kau sungruh mchumo rao tong khe, specially chini sihkhla ma no ba mchuming khe ang no pho sungmai nai. Sungmchumo rao tong khe comments khe lai ruh di, tre gbang baluh ya, taoh nrao ni last comment pore nai, nrao ni last comment naisao ye, sasu reply ri ye, tini live streaming pai ri ni choung nai. Khe taoh nrao comments khe lai di. Nrao ni comments naisao ye tong ou. Comments khe lai di, masuh kau sungmchumo rao tong khe tre jang nrao ni mbi naha nao no. Last question pho abo Molsoi family. Molsoi. O thanng khlai ni question ni sung. Molsoi family reaction, last month wo phai ou. Last month ni date 11 wo phai ou. Hing khe tre khe sbo ni, Miri Reang IB Gunta ni channel. Kaham de ata IB. Kaham no TS, Stay Safe Gaming. Sorry, TR Stay Safe Gaming. Miri Reang samo ang kaham no. Nao khe nai buskang wo. Miri Reang, okay. Chini Rupini dopha ni kau no le buchi phi yo de takhu. Rupini dopha ni kok hing le, abo le wang khe le ang le khna ya khou mi, nrao le Kokborok sroh se soimo ba. Are ong mi mchi ou, ma mchi ya ongphi ni, arpho sanai hing khe chari samai ya abo se. Nrao je soimo abo le mchi ou, arpho pah le mchi pai ya, deep meaning ongtha sing khe mchi mai ya ma gbangma tong kauthai. Are pho no je chadei bodei normal kau salainai rao jora khe mchi mai ou, arpho Kokborok le chari le samai ya ang le, srai sring kau abo se. Ponchoram Reang, mama ni qualification rao pho. Qualification le bini pho ang je simo ni mote le gbangma no bo se, keha secrecy maintain khe ye secrecy tong de ha le si ya. Qualification le chung B.Tech pornai rao se ang pho se pai ni rao phi tong se. Bini qualification ni talent rao le, arphuh no bung kma kma pore tong le ang bagra no sa di hing ye saphi ya ba sa si ya. Risum phuh yag mse, takha thoilai de asuh le, chung ba bro ni, maija ni. Je chadei koi pore bi ou, mung se rungdroih jora le pore bi ou, chung pho ja pore ya le ongphi ya. Abo asuh jora se school le hah bi ou, jepho school lama si bi droih le ong ou, ba suh na. Qualification ya, college pho khe ha, college pho paimo se, tre thaiha kau. Qualification bai bangkhu o ska de, kau phi samsi bini kau le takha thoi di hing mang kha. Qualification rao sai khe, chung no le ma tang thanngnai mi samchu thaih ya hing khe. Chung khe qualification bang thaih ya ba. Hing khe being houhgra kaham rao, taoh le sning ya khoba, qualification rao le si ya khoba, sa le, pal saing yo na koi, taoh qualification rao sai khe chung qualification bo ha se tong khe, o khe MA pai tongnai rao, tre tre pai tongnai rao le pal saing chouh ya thanngnai mi, sisa secret khe ma tong ska mchilai di. Chung pho gyan nang rao no se ruhphreh nai nangmo mi, brao bai pal ri ya khe, brao bai pal khe ya khe, khaukchui nai mi, taoh le te khe sihkhau dei khe tong se ruhphreh ma tong ram se. Ojoi Mok, MRS Kumarghat ni student de ong kha mo. Ehe, ane Kumarghat ni ya ska, MRS ni no, are hing pho ang khe Khowai Rajnagar ni na koi. Taoh wo so le khe mtui tong phi khe nrao le. NK Meska. Taoh wo so chung tongmo zaga sung sa iba. Taoh wo so tongmo khe Agartala town pilema wo tong ou. Boro no tong ou. Boro tong no live talk show khelai tong ou taoh wo. Hing khe bono, asuh ho nrao ni pah ha comments le reply khe slái ya, tre next, live streaming rao wo bini channel wo pho no bung live streaming khe ha sing khe nrao bung bai pho kauma salai mai nai buskang wo. Khe ang bai pho no taoh bala ang pho live streaming phai ya, bethe baluh ha je ni tini se phai tong ou. Khe are mi asa khe ou nrao je kau sungmo jora le chung pho no rimai ha hing ye. Last comments Ojoi Meska ni. Tini le ata nini bkha pho khusi khe ma tong ha de, maha nrao bai malaimo sara di, ata nini bkha khusi de ong. Ojoi Meska. Okay. Khakchang ou, ma khakchang ya ongphi ni, nuhlai ya, nuhlaimo ni ba. Asuh ho social media dei le chung je pho pho no krunglai pai le tongphi ou, are ongphi pho no face to face malaimo dei khe le ongpai phi ya, brouh le phone bai krunglaimo, akhe social media through rao dei khe nouhba bai khorang bai krunglaimo le, bkhang bai bkhang nuhlaimo dei le ong ya mo ni baoh panda wo tini bung bai malai ye bari no khakchang ou, akhe abo se thaoh phi ya, aini channel wo se live streaming phai mi hing khe ba khakchangmo le nouhba kchang sih sa ye, aichu ni nouhba kchang sihmo slái pho se taoh sa kchang dei khe ma tong song ha. Khe taoh wo le asuh jora nung ha, watoi pho wa thanng mi. Tini ni live streaming le baso no pairi yag naima choung nai ha, khe live streaming pho no bang thanng ha, khe kathaohmo wo tre taoh sisa kau samchumo rao tong khe chini sihkhlama no jora ri ou, kau sa ye tini live streaming no mthaoh nai na. Chakhoi nang, nrao ni future kaham ong nang sto, chung sto, ano bari khakchang ha, chini family kaham ja nang sto, hing khe nini phung ja nang sto. Ma suh kau rao kchai chumo tong khe kchai di, live streaming. Joto no Phrung Kaham YouTube channel wo nai tongnai rao no, bari khakchang ha, khe phai kaham pho no yaphai phi ou. Khe nrao joto ang no, nangkhruh ye phai ri ye support khelai di. Khe, ang le siya rung ya, kromo rao, deramo rao ongmai ou, khe ong mi broi brouh ba, juh le technology ni ongkho wo line wo pore pho pore ya pho YouTube ni, samung wo social media wo tang pho no, asuh tangphi ye somoi ri ye tongmaimo, chla rao dei khe sole ong ya, ong ba ye, kromaimo rao tongmai ou, khe ong ba ye, nrao ano mai sanai khoma khe di, khe phai mi ya rao baluh ye khakchai thanngmo ba se khe nrao simo rao rungmo rao tong khe ano nrao support khe nangkhruh ye phungja di, khe aini bro official YouTube channel wo nrao subscribe khe khruhlai di ska de. Khe nrao naisalai di, ma suh video rao no hoih mchumo rao, nrao pho ma suh samchumo rao tong hai khe ang number aini ta le description no number rao pho no aini number ri tong nai. Khe nrao aro rao wo abo number dei je nangmo jati ni nangmo de tre tre nrao ni khakchuimo de. Akhe ma suh, nrao khe mchumo tong hai khe nangmo ni bai khe mchumo tong khe krungmai ou hing ye. Abo rao no sa ou khe nrao joto ano nangkhruh ye tong di hing ye abo no ma sa ou bari khakchang ha. Do khe bari khakchang ha, chini sikhlama ni kau kchaimo rao nrao srai srai khnamai khna ye ma choung ou, Bru Official North East India channel no bo nrao subscribe khelai di, bini channel no bo video naipaimo ni loge loge nrao channel search khe ye, bini channel no bo subscribe khe ye support khe di, buskang wo bung pho video kta kta rao tuibi naima, bung pho je bung maimo jora wo saohthaih nai hing ye taoh wo nrao buskang wo sa ye khnari tong ou, are mi nrao joto nangkhruhlai di, nrao nangkhruh asing khe se tre bung pho bkha srang ye kha bahcha ye samung tangmai nai, bodei social media ni lama wo pho. Khe tini ni live streaming le asuh tre kau sasi ya, tre, saruh sathaoruh, saruh sathaoruh hingdoi laulai phi thanng pho chaya mo ni baoh panda wo khe tini jora le baso wo no kathaoh rigra nai ha, nrao joto live streaming no, raisa mo chini kathaoh yang jora nai tongmo ni baoh panda wo bari bari khe khakchang ou, akhe tre je nairuh mai ya rao pho no nrao yakgu wo bo, live streaming pai ye channel wo video upload ong nai, arphuh pho no nrao naimai nai je nrao sla pho pho khe taoh wo jora le baso no nrao joto no sarui kaham, akhe mai chaya kho ong khe joto no sarui ni mai kthao yaphai ye tini live streaming boro no pai ri ha.